Cucarawa, Jalak Bali, Murai Medan, Kakatua Molukan dari Maluku, Kakatua Raja Hitam dan Dara Mahkota dari Papua, sudah langka keberadaannya di alam bebas. Tapi, masih dapat kita jumpai di tempat-tempat konservasi seperti di Meganda Birds and Orchid Farm yang berada di Cijujung, Sukaraja, Bogor, Jawa Barat ini. Tak hanya burung lokal saja, burung impor pun juga ditangkarkan. Bahkan burung kardinal atau yang lebih dikenal dengan sebutan Angry Birds ini juga ditangkarkan. Tapi yang menarik perhatian saya adalah burung East African Crowned Crane. Burung bangau ini merupakan burung nasional negara Uganda. Dengan bulu kaku keemasan menyerupai mahkota di kepalanya, burung cantik ini suka menari, melompat, atau bergaya dengan membungkuk seperti ini. Di atas lahan lebih dari 2 hektar ada puluhan hingga ratusan pasang indukan dari berbagai jenis burung. Ada yang dilepas di kandang terbuka menyerupai alam bebas, hingga dikandangi terpisah dan tertutup rapat. Seperti burung cucakerawa dan murai, agar dapat berproduksi dengan baik, mereka dikandangi terpisah dan tertutup rapat. Biasanya, mereka berproduksi sebulan sekali. Selain itu, tempat ini juga sering dijadikan tempat penelitian. Jadi kalau misalnya kayak untuk pengawinan dia tidak mau? Nggak bisa, karena dia terganggu, apalagi ada orang lalu lalang gitu, pasti dia terganggu dan nggak mungkin dia bisa produksi. Gitu. Jadi memang ini untuk penangkaran, untuk produksi? Ya, memang ini kandang penangkaran dan desain kita memang tertutup seperti itu. Penangkaran yang sudah berdiri sejak tahun 1995 ini berawal dari sebuah hobi. Dan semua burung yang dilindungi pun sudah ada surat izin resmi dari Balai Konservasi Sumber Daya Alam BKSDA Jawa Barat. Mendirikan tempat penangkaran ini hobi, dulu kita hobi aja. Jadi memang awalnya hobi dan kita coba belajar sendiri gitu loh, menangkarkan jenis awal mulanya lovebird. Itu berhasil. Kita dulu nggak seperti ini besarnya gitu loh, kecil, terus tambah kayak gitu. Kalau nggak kita yang menangkarkan, ya sekarang kita tanya pemerintah, ada Kementerian Kehutanan punya nggak program penangkar? Nggak ada. Nah kalau sampai habis hutannya, yang bertanggung jawab siapa? Gitu loh. Makanya kita terpanggil. Ya sudahlah, kita coba menangkarkan burung ini gitu. Dan kita juga ya nggak bisa sembarangan, karena memang yang langka ini memang harus ada izin penangkarannya. Nah, kita harus tempuh jalur itu dan kita dapat. Sudah semua. Tidak cuma itu, burung langka yang ada di tempat konservasi lain bisa jadi didatangkan dari sini nih. Supaya di habitatnya tuh memang masih ada dan kita ya paling enggak bisa gitu loh. Kita juga sumbang ke kebun binatang Bandung, Jalak Bali, ke Semarang, ke Sawah Lunto Jambi, ke Surabaya, Taman Safari, Taman Mini, itu sumbang. Selain melestarikan, usaha seperti ini juga cukup menjanjikan. Pasalnya, harga jualnya cukup tinggi. Burung kicau bisa dihargai mulai dari 3 juta hingga belasan juta rupiah. Dan penghobi burung di negeri ini tidak sedikit. Rilis Kirana Patra dan Handi Febrian melaporkan dari Bogor, Jawa Barat.